Yan, napadas yung kadin, tinapagkadkidan, tipinarayo at taksi. Kasanungat nga maliklikan na gitoy a sitwasyon at dati balakad di LTFRB manipod kini Christine Bornolia Sampamay. May sa ti taxi a may kunkonsidera a convenient, mapagtalkan ken natalgad a pagluganan iti Baguio City ken Benguet. Ngam napadas mo kadin a napagkadkadan ti taxi a pinaram wenno sanda ka akayat nga ilugan gaputa adayo ti papanam. Adu ti awit mo, traffic iti pagdalyasata na kalsada ken daddu mapay arason. Iti social media, naipaksa ti reklamo kadagiti taxi drivers nga agpilpili iti pasaheros da. Sigon iti Land Transportation Franchising and Regulatory Board ti Department of Transportation Cordillera, binulan da makaawat iti reklamo manipod kadagiti commuters. Erekreklamo da dagiti taxi drivers nga agpilpili ti pasahero da. Iti datos, dumano niti talupulo ket maysa ti naireklamo a taxi manipod Oktubre idi napalabas atawan aging ga Enero ita atawan. Actually, dito sa atin may mga nagrereklamo sa mga refusal, ang tawag natin refusal to convey passenger. May mga pumupunta sa atin to file case. Para kinimanong Willie a taxi driver, saan daytoy nga agpilpili iti pasahero? Para kenkwana, sayang met no saan na nga ilugan dagiti pasahero. Kung ako lang, hindi ako namimili eh. Kasi pasahero ang hanap namin. Basta kaya ng sasakyan. Kasi meron kasing lugar na hindi na pwedeng pumasok yung taxi, pinapapasok pa ng pasaheros. Ganun. Para mat kinimanong Richie, ti panagpili ti pasahero ket depende iti sitwasyon. Ngam gaputa mano nga oras laeng nga agpasada, saanan nga agpilpili ti pasahero na. Hindi pwede ako mamili magmula umaga hanggang hapon lang ako bumabiyahe, kaya dapat laging may pasahero. Inatlon na nga ada ti gundaway a pagkadgadan na dagiti pasahero. Nang runa no innem ti bilang dagiti aglugan, asaan na maitunos iti pagalagadan ti LTFRB. Ken no dagiti pasahero ket nabartek, ken saan na nasayaat a makasarita. Sigon iti LTFRB dagiti agpili ti pasahero wenno ti makunkuna a refusal to convey to passenger, ket posible a maipaayan iti penalty. Ti maaribo iti operator ken sangaribo met iti driver. Kidaw ti opisina kadagiti agrekreklamo a commuters. Akasapulan nga agatendar iti hearing tapno maituloy ti reklamo. Christine Bornolia Sabaway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.